Di ma ko mani ateh kah? Di ma kini? Lah talambek bana kini. Ko konser jam 8, ni jam 9. Ado ojek eh. Ada siapa ini ya? Mantap. Alhamdulillah. Ojek, Mas. Ojek, tak? Iyo, ojek, ojek. Ka ma? Mani ateh. Tahu dah? Konser nan. Tahu, tahu, tahu. Lah. Ojek, Mas. Enggak, di belakang, Mas. Den pamabuk. Lalu sakali lai nampak. Iyolah, iyolah. Ah, kampuang dah, kada. Ah, bawa lah mangkok minyak ni. Ibu-ibu kasus dah. Eh. Ah, masuk lalu. Ambil ni. Yo. Udah. Udah. Bos. Oi. Nuansa. Tak apo. Caliak dang kan, aku mak main TikTok. Everything is everything. Piting, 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 apo ka piting? Eh, caliak dang kan. Ko ang imbau den. Di mano ni, Wak? Hah? Kancang-kancang buat dah, lagi malam. Gaduh urang ai. Juliet lagi tapel ni. Hah? Ha, ujuang anjiang den tu dak balopeh lagi. Dari kau jirik ni nak. Ibu-ibu malam lagi. Di mano? Hah? Apo urang tu? Tanyo tak manjawab. Halo. Halo. Tu anjiang namonyo. Bos. Oi. Oi. Gadang, gadang badan ni, Bos. Tatolok dah ang lo. Ndak. Palo tantu, Bos. Eh, malamang den godang badan nyang. Mano nyo? Mama. Liek den. Nah, kuang. Litak jalan kaki lah, bisuak bali lah oto lai dah. Oh, oto di kau makan je litak gitu. Cek piti lu. Dah. Di mano tu? Eh, kok ama apa na rumah? Bukan rumah. Pai malak urang lah. Siapa malak? Apa ya, Wak? Siapa malak? Aduh, itu siapa cak baju lah. Iyo. Oh, gadang badan eh. Yo, pai lah dah. Arisan yo lalu bayia lai. Alah, alah. Pilih bagak untuk. Wah, insyaallah lah. Apa tu? Nah, alah. Di mano ni? Ojek. Ojek? Bokong gue duduk apo lucah tu. Lo. Halo. Ade. Dari mang, Biak? Kau ni sasek, ah. Eh, ko acara lah ka mulai lah. Acara lah kau caput ni, Cak. Amak lah ka den caput mah, tantu dah den, eh. Kau dah gek-gek cabul empat dengah. Takut deh, yang. Ajak deh ngecek. Takut dia nak kena teri dah. Bela. Ai, nunggu lah, dah lah, nunggu lah. Pek deh. Dah. Iya. Abut boncin. Ini gadang, gadang. Ini gadang. Bos, wah, ada ni orang, Bos. Kendang-kendang aja. Maju, maju. Mau didorong tetangga. Mano lini ko? Iko yang cawok tadi, wo. Iyo, itu yang ditanyo tadi. Di mano? Mancang, malap, ah. Ha? Lah, lamo dinyo punyo jalan, Pak, eh. Itu lah. Tadi tanyo nyo sitaku-sitaku itu, eh. Tadi jawab, eh, doh. Oh, nyo, ah. Jawab. Oi. Woi! Ha. Jalan. Ah, kencang-kencang, oi. Jawek lah, oi. Tantang jalan lagi, apo dia cakap cerita ni? Oi. Dak ngarati ni, bos, dah. Adak, enggak, dak ngarati, katai je jadi, eh. Empai tu. Dah lah, solok dak, tapi dak tolong je.